Ciao. Ciao. Te duci la... Ma ei tea väga hästi, nagu ei lähe. Sa ei võtnud tagasi poetatud. Hea õnneks. No, siis on kõik korras. No. Mina kui vanem sugulane võtsin vastutuse enda peale. No, aga äkki teatatakse vanematele. No sellega peab arvestama. Igal juhul sa pead välja mõtlema mingisuguse põhjuse, miks sa selle auto üldse võtsid. Ma ei tea, mul ei tule ühtegi normaalset põhjust pähe. Ma mõtlesin, et ütleks, et Angela tahtis seda autot, aga ma ei taha seda süüd tema kaela veeretada. No, väga rüütellik. Ei, no tegelikult võtsin ju mina. No, Angela ei oleks selle mõtte peale tulnudki. No ma ei tea, ma ei oska ka ühtegi vabandust välja mõelda tõesti, et see mõte sul üldse tuli pähe. No. Muidu tead, et homme on papsi juures õhtusööki. Ma tean, jah, paps saatis sõnumi. Ema arvas, et me peaks Angelaga ka kaasa mõtlema. No aga miks ka mitte. Kui ta seda auto keessi välja ei räägi, siis on kõik okei. Ta ei taha tulla. Mis siis on talle papsi meeldi või? Ma ei tea, ta tuleb meest kuidagi võõralt, vähemasti nii ta ütles mulle. Ja siis ta kardab selle auto ema pärast ka, et äkki lobiseb välja. No, no miks ta peaks, kui see jutuks ei tule? Ma ei tea. No äkki on see õhtusööks samasugune nagu see eelmine. Pigem nagu ülekuulamine, mitte õhtusöök. No jah, ma võin arvata, milline see õhtusöök teile oli. Paps oskab vahest päris halvasti öelda. Ei, paps on jumal okei. Ema ei osanud kuidagi käituda. Vahtis Angelat nagu mingit kurjategijad. Kuule, ega ema süüdi ei ole sellepärast, et ta... Ma ei tea, Angelaga sõbranna veel ei ole. Tema poeg võeti talt ära ikkagi. On, on. Väga naljakas teesti. Kuule, ega ma ei mõelnudki naljana seda. Nii ongi.